Serrez le frein de stationnement, placez des cales derrière les pneus arrière et soulevez l'avant du véhicule à l'aide d'un cric. Placez des chandelles sous le sous-châssis pour plus de sécurité et retirez les roues avant. Retirez les deux boulons d'étrier indiqués par les flèches. Une fois les boulons retirés, faites glisser l'étrier loin des plaquettes de frein et accrochez-le à la jambe de force à l'aide d'un morceau de corde. Remarque, ne débranchez pas la durite de frein de l'étrier de frein, car cela entraînerait une fuite de liquide de frein et une entrée d'air dans le système de freinage. Retirez les clips anti-cliquetis indiqués par les flèches. Retirez les plaquettes de frein. Retirez les cales anti-cliquetis indiquées par les flèches. Retirez les deux boulons du support d'étrier et retirez le support d'étrier, puis retirez les broches de guidage du support. Retirez les vis de fixation du rotor de frein. Si le disque de frein est collé sur le moyeu, installez deux vis dans les orifices indiqués par la flèche. Lorsque vous tournez les boulons dans le sens des aiguilles d'une montre, le disque de frein se détache du moyeu. C'est aussi une bonne idée de vaporiser du lubrifiant pénétrant pour faciliter le retrait des disques de frein coincés. Si vous remarquez de la rouille autour du bord du moyeu, retirez-le avec une brosse métallique. Ouvrez le capot et desserrez le bouchon du réservoir du maître-cylindre de frein. Comprimez les pistons de l'étrier de frein à l'aide d'un outil pour étrier de frein. Nettoyez le moyeu et les nouveaux disques de frein avec du nettoyant pour frein et installez-les sur le véhicule. Installez une nouvelle vis de fixation en vous assurant qu'elle est bien serrée. Nettoyez le support d'étrier de frein avec un nettoyant pour frein et réinstallez-le avec deux nouveaux boulons de retenue et serrez les boulons à 101 lbp. Installez de nouvelles cales anti-cliquetis sur le support d'étrier. Installez les nouvelles plaquettes de frein sur le support d'étrier. Notez que la plaquette de frein qui a l'indicateur d'usure va à l'intérieur. Installez de nouveaux clips anti-cliquetis. Appliquez du lubrifiant pour étrier à haute température sur les nouvelles goupilles de frein. Installez de nouvelles bottes en caoutchouc et installez-les sur le support d'étrier. Appliquez du lubrifiant pour silencieux de frein à disque au point de contact indiqué par les flèches et installez l'étrier. Installez de nouveaux boulons d'étrier et serrez-les à 37 lbp. Répétez toutes les étapes pour remplacer les plaquettes de frein de l'autre côté. Nettoyant pour frein Sprague des deux côtés des nouveaux disques de frein pour s'assurer qu'ils sont propres. Réinstallez les roues, installez et serrez légèrement les écrous de roue. Abaissez le véhicule au sol et finissez de serrer les écrous de roue selon les spécifications indiquées dans votre manuel du propriétaire. Appuyez lentement sur la pédale de frein plusieurs fois jusqu'à ce qu'elle soit ferme. Vérifiez que le liquide de frein dans le réservoir du maître-cylindre est au repère plein. Ajoutez du liquide de frein si nécessaire et installez le bouchon en vous assurant qu'il est bien en place et qu'il est bien serré. Faites un court trajet en voiture avec votre véhicule et, à l'arrivée, assurez-vous qu'il n'y a pas de fuite. S'il n'y a pas de fuite de liquide et que les freins fonctionnent correctement, félicitez-vous d'avoir effectué une réparation réussie et d'avoir économisé de l'argent en même temps.